kwegazi, ukuphalala komphefumlo, ukufukama inzondo enokumzondo, intlungu nengxunguphalo nentliziyo elinxiwa lentlungu, ukutshotshozela kwamehlo aselelinxiwa leenyembezi, ukusongana kwengqondo nomphefumlo kusala ingcinga emdaka, ingcinga ebhityileyo, umona, intlungu nesisu esilinxiwa lendlala kuzala ukufa. Ndiyoyika malivele litsole bethelela isikhonkwane ngaphezulu kwesinye, ikofiso kwemvaba leni yam intliziyo. Ndizenzile, uzenzile, akakhalele. Bekutheni na ndize ndingaboni ukuba ngabe zakho izandla ziqulethe ingqalangqala? Ndicacisele ubucukubhede nobuchule bothando andinabo. Ndinike ingongolo, ndicambazise, ndicangcathe, ndicondobe emveni kwayo, mhlawumbi ndiyawukuxola, kuba nangoku ndisele nelithi luyintoni na uthando. Uxolo, ndonile, ndixolele. Bekufanelekile ukuba ndivile, kodwa kunoko ndikhethe ukuba ndilile nawe usithele. Andikusoli. Ngubani na obenakuthanda imfama isithuku xebe ndisisidalwa? Nawe ndakubona ngeliso lentliziyo, kube lenyama liswele imitha nomkhitha. Bendisitsho xa ndimncoma, nditsho kwelanga ndisithi ndithembe xebe ndithembe, sithembile, bendikuthembile. Luyintoni na uthando olunentetho uthafa laziwa zintaka, kodwa xa kunamhlanje inkonjane endiyiyo iswela amaphiko? Ndisuke ndalibhetyebhetye inkenenkene, neli lithi eli ayililo lisemankenenkene, suke lwafiphala. Ukuba liphupha eli, mandivuswe, kuba le mpundu indicinezeleyo inamandla. Kudala ndikhala, kodwa isikhalo sam andivakali. Luyintoni na uthando? Lo ayisingombongo, yimvuma kufa egameni lothando. Nto nje ithwase ndililo namhlanje liswele iliso lomoya, kunkungu eliwa libheka umoya. Kuyintoni na ukuluka? Ndithandazela ukuhlakanipha nengqondo nothando lwenyaniso, ndizokwazi ukuba ngaba ndibone ngeliso lengqondo, hayi ngolwentliziyo. Ukuphalala kwegazi, ukuphalala komphefumlo, ukuphelelwa lithemba, ukufukama inzondo enokumzondo, unxunguphalo nentliziyo elinxiwa lentlungu, ukufiphala kwenkwenkwezi ngokuphuma kwelanga, ukoma kwenyembezi ebusweni ngokuphuma kwelanga, ukusongana komphefumlo nengqondo kusalingqunge emdala, intlungu nesiso silinxiwa lendala kuzala ukufa. Ndiyoyika. Igama lam ndingukumkani. Lawo magama asekusile umqondo wami usuphenduka umqondo ongenangqondo kawuqondi. Nawo la magama kangwaqondi ngenxa yeyigemegeme nemgiligwana abayigilile esiphenduka iy'gigaba ezedlule zakho umelusi igigaba. Konke lokhu bakwenze egameni lokuthanda, lokuphila nelokuzimela. Kepha behluleka ukuzimela, ingakho sibezimela ngazi inyembezi. Kuhle kwesemvu mina isikhalo sinakangisizwa, hayi ngoba nginishayindiva, kepha lezi nyembezi ey'geleza ebusweni benu azisukile kwezengwenya. Phumlani lenzile niyigqokile, isiziyawubusa umqondo nomphefumulo ley'nhliziyo zenu. Ingqephu emnyama niya anifuni ukuhlukana nayo, nize niyahluleka ukuyincoma ngolimi lenu ngoba niyazi ukuthi isho ukuthini kunina ngaphakathi. Ingakho senizimela ngokuthi black is beautiful. Lobu mnyama obungethe ngeke buze busuke kunina, nize nilikhulume iqiniso nivele obala kuhle kwenhlamvu yelanga. Musani ukungesaba, ngiyimpophoma nomsamo ngisingethe ukuphila. Senithi niflathelwa amadlozi, mina niyangimangaza, ave nisheshe ukukhohlwa. Nitho babomkhulu baphenduka amadlozi amabi, kanti cha, ilezi iy'ngane eniyihushu leswinsi ngiyayibona inhlamvu yelanga nangoko ebeyitshalile engazi ukuthi ibisize yakhe. Mina ngizwela abafana bafela izinto zabafazi bengazi, kepha bona abafazi bafa bazi. Ideliwe yasha kepha seyiphenduka imbawula. Lo mlilo enubasile ngiyahluleka ukuwuthamela, kangisathandi, cha, anginalo uthando. Bosonkondo, ngicela ningisize ninginikeze incazelo engcono yothando, ngoba eyami ayihluleka ukubathanda beyisikhombisa, baqede bangishaye ngesomiso kude kwemvana esiphambanweni, ngisale ngomile. Thina-ke singabo bafela ngaphakathi okosana olungakhaliyo, sifele embelekweni, hhayi enkanukweni. Nize ningasizondi, ngulunya libizo lunye, le ndlela siyifundiswe nini. Ekuqaleni besingqondo singaquqekanga, kodwa ngoku ikakade livukile, liqaqambile. Abanye benu kunamhlanje nje bazilele imiphefumulo yabo nje basolulwazi solo oku ulwazi nolwazi bebetshintshelana ngayo, bebesithi ugotywa esemtsha kuba xa lidala liyophuka. Nangoku bamkhomba begoba imini ukuba selekhona kwesayimile yesithathu isibeleko. Ngala mazwi ndithi kuni, buyisani unyawo lunganiphumele enyundwini. Kwabakaphalo ndithi khumbulani umkhono, isaphetha netolo. Bethani inqolo, nibethe imbambo, nilungise ukuhlala, kodwa nize ningathokombisi. Kepha ngithi kunina nonke, uma kunihlula lokhu, ukuhlwa kona kuyoniqoqa.